nga sasawam, Jane? Not bad, friend. Nasyak lang di masurot. Mas paborak ka ni boss mo nga Albert ngam kiniri. Anya? Ay, wan gayam. Awisan ka kumanumalam, tada papanakat ni awan kadwak. Ay, sorry. Adalakad mi, ano papanan mi kiti Sir Albert no malam. Kasta ka di? Ay, sayang nga rod. Angam sana bali. Inton maminsan laangan. Pasensyan. Sure, no problem. Maawatak mat. Can enjoy. Alang nga rodan. Kasta pa'y, ang mga numadisturbo ka. Bye. Bye. Ay, kas na mabainak mat ako mo kini Sir Albert. Ang mga nupudno matimbaga ni Ma'am Roxanne. Yung anya ka mati sa bali arason nga isurot na kiti papanan na. Tila ka timbaga na kanyak arason ti makagabo. Makamuditan. Saan na kung makapagkadkadi tayo? Sige, Rick. Nasaya tayo mawag ka. Kat maudi ka man dahil yung iawag mo kanyak. Ano tagad mo asawan? Sorry, ang putda kong ti relasyon ta. Ano niya? Ibagakan ka tipod no. Diyak kayat ti tao nga wan arapaap na itibiyag. Umdasan ti panawan ngintod ko kan kagundaway amang balbalo iti taray itibiyag mo. Yamawan mat ta. Napatpatag kan ka ti bisyom. Ngam ti masakbayam. Sorry ha. Katkidawag, adi na ka man nariribukan pa eh. Sana mabalin na kasilatan, di pagpanakan ti relasyon tari ya. Awan mabalin ko, Rick. Kan may sa? Ado mati ka sukat ko, saan ka di? Saan ka makapaglibak? Nagdudumati ka kuykuyog mo. Ulitak, sorry. At siguro nagpampanakil mo niya. Awan, sana ray ta ti rason. Ngam nakariinga kon iti kinapudno. Katpudno ti kunani papa. Awan na sayat ang masakbak iti tao, abisyo lang tada iti panunot na. O sige, bye. Sorry. Ngam saan ko ngay gasang gas at tibyak ko. Awan na sayat ang masakbak iti kas iti dayat tao. Awan arapaap na iti biyak. Kan bisyo lang iti pampanunutan na. Saan na babalin? Ano nga rin ti mabalin? Saan na ka nakayat? Nagadwan ubyan. Wen, nung italang napadasak tinabastad. Rick, talaga kas ka. Isuan mo siya ti ka. Saan mo napagtatakunan day jay? Sana kastilatan ti panagsinami, James. Kat, ano nga rin ti pampanunutan, parts? Naskan ama amuak. Nuat da nang isukatan na kanya. Kat no ada. Ano tarami na? Saan ko nga ipalobos? Nakasilatan tinagpanakan ti relasyon mi. No maminsan, parts. Adamat kalintigan siguro ni Ria nang isinakin ka. Tanya ko matirason na. Timbaga na kanya kasan na kayat tiagsag makiti tao nga wanang bisyon na kasta. Masaratan, parts. Katikang runahan, nalabos nga minti na chick boy mo, parts. Pasol ko nga rod no adot agrok bab iti kinatar ko, James. Lalaki ah. Katawan mapukaw, inumaksay kanya. Nututupak amin ida. Meet my new secretary, ni Ria. Hello, Miss Beautiful. Ria, gagayam ko. Ba't meet ko ti Daduma? Ay, hello. Hello, Rhea. Talaga abilibak iti gayem mi ah. Amunit agpili ti sekretary na. Kin future. Jerry, ikabil mo man ako na akong ti kinasordom. Okay nga rodan. Saanan? Ang mga nagsangit pa ni Rhea kit panawan na kan. Okay lang, sir. Matlagayam. Arburon ni pa ni Albert ita. Miss Rhea, saan abali? Numapuyatan ka. Uri maladaw ka na sumurik na bigat. Ha? Da kayo talaga. Rhea, okay lang medyo maladaw ka maitulot. Wan, sir. Okay lang. Awagak ni Papainton madamdama. Talita ah. Ayos. Kakadwa. Sige, shot. Niman ni Albert di kay ayam tayo. Okay. Nabayagan na sa anak anagay ayam iti bilyard. Hahaha. Iti maabak. Isa ti gumatang ti mainom ha. Ang mga kayat mo ti agsuro nga gay ayam iti bilyard. Isuro ka. Ay, sige lang, sir. Inton maminsanan.
Hanya turasan. Awan pa lang anak ko. Makaturog ak paigit din. Ay, hindi amat gastoy. Isilpon ko. At tigay man ako. Hello! Hello, Papa. Pinadas ko lang timawag no sariring kayo pa eh. May rubrubuat ko nga ro din di maturog kung mga mosto mat nga umawag ka. Maturog kayon. Madamdama kami pa yung agawin kini sir. Naimasan damot din tinagrambak ka dagiti batchmate na. Sige nga ro danag. Sa bagay ang talagak mat kinibos mo. Wan Papa, awan parikot ka ni sir. Nasayat. Sige Papa, oras ka titulod na to ni sir. Maturog kayon. Sana nasayat ka na kayo tiyagpuyat. Awan anak. Sige Papa, good night. Sige, good night. Ay, bayak latan. Subang petulatan kat maturog ak matan. Kadwam ni Albert, aging gait nga oras, Rhea. Wan, adda kami ti bilyaran. Oh, talaga lang ah. Kunak no dinner meeting lang. Adda kami banding da nga gagayam kat pinagustuhan na lang ida. Oh, mga nuyam-am muna kakasnobya na. Anya? Saan nga takasta, Rhea? Sardingan nakman, Jane. O sige, kastapay. Umawag ak ton makasangpeta kiti balay mi. No, di kanto pa'y nakaturog. Okay, bye and enjoy. Bye! Saan naklakit tingag bidot? At dadakkel agapuna no apay ani Rhea ti pinili ni Albert. Nakurso na daan nalakit di ti gayem ko. Sorry, Rhea. Napuyatan kan. Okay lang, sir. Kas di nga minda, Jerry. Saan da kun apapanawon no kadwadak? At least naraksak da, sir. Nang runay ti gayam yung anitsak nga ag-flight. Wen matkit di. Nasaysayatan ti kasjay, sir. Naragsak da. Imbis nga aga-apa kan agaramat da iti maiparit nga agas. Ay, dahi tante awan kada kami. Pudno, umininom kami. Ngam, awan kada kami ti agar-aramat iti shabu. Wino, illegal drugs. Nasayaat, sir. Sana kasi ti sigo da boyfriend ko. Kaya't mo asawan, agar-aramat iti droga? Wan, sir. Kan naduktalak. Saan lang nga siyak tinobya na. Naglokon. Wan nga rod, sir. Iso nga imbrik kon. Kasta ka di. Sa anak ang masayangan di kas di a tao. Nalabsam ti agsao. Bisyo na amin na bisyo. Saan ko nga isagmak ti biyag ko kan masakbayak iti tao nga wan arapaap na iti biyag. Siyak to, mas lang ti agbanag nakakaasi. Uwan akan uwan gayam. Pasensya ka gayaman iti kinasutil da Jiri. Okay lang, sir. Nairwama kiti kastan. Ngam, anya, sir. Hapaya diyo ituloy. Awan. Sige, itulod kan. Ang mga numadandanaganan ni Papam. Ang mga no ibagana nga intaray kan. Wino, inyawid kan. Saan mo't siguro, sir? Ha? Di paborito ka kanta. Iso ti mapatpatukaran. Oh, Rio. Are you okay? Wan, sir. Adda ka din na ibagak amadi. Awan, sir. Dengdenggag lang dito mapatpatukara kanta. Magustuhan ka di? Wan, sir. Napintas. Agpada nga rod. Oray siya. Into na dan no biyak. Day tati kayat kong agbalin atim sung mi. Kanayon apatukaran day ta nga FM station day ta akanta. Kaya Diyos awan, sir. Awan pa'y nobya yo. Mamati ka man wino saan. Day tati pudno. Oh, day takit nga tandisaan ko apat dyan. Kas na kunak. Mamati ka man wino saan. Talagang awan pa'y. Iso nga oray magusgustwak day ta kanta. Awan mo't pangisaguta. Narabian kayo matan kan boss mo. Sorry, papa. Napuyatan kayo na nangururay kanya. Amo matan anak ko. Sana ka makaturog. Haging kahit isan ka makasangpat. Kinapundo na ka tinyid na kita yan.
Saan ko lata maalat iturog ko? Isu arimuara ka nagtimpla iti gatas. Kung nagtumat at didak pa kadanagan, nasingpot ni Sir Albert. Okay, nasaya, nugasta. Ay na, nagraragsak na kiti gagayaw na, Papa. Katiso, nasaya at dayta. Dahita lang, sobra ti kinasutilda. Aniya? Agasam, sugsugan dakit din ni Sir Albert nga arman na kanon tapno adamat nobya na. Aniya? Kaya awan pa'y nobya ti boss mo. Awan ka no pa'y. Kan, uray tayong tulot na. Imbaga na awan pa'y nobya na. At dalagid di kay papanan na dayta. Pa, Gabasa na dagas. Siguro, nasaysayat no isulangan ti pakiayan layatam. Ngam da di arik, akasla adik tilangan. jak ilibak, Papa. Nalagan tirik na kini Sir Albert. Ngam, narigat mo at no mangipakita akit din iti motibo. Ang mga no sa bali mati kay papanan ti kinaimbag na kanya. Una, Mas tawa ka talaga, Papa. Itilikodan ti panangtong pakkankwana nga awan gap-gapo na edi. Siyakpay lang ti inawat na akasukat ni Ma'am Roxanne. mga ano nakayawan keng kaanak ko, kat dayta ti rason. Anya? Ngam kumaagtanang ka, laglagi pum kumadayta. Ang yamot din. Adalakit di pasahero amin niya lumabas sa tricycle. Ang mga numatagtakanan ni Jane, mga uri kanya kaya nagtulagan may pagsarakan. Oh, ha? Ay, Darik. Timsaag. Kunak lang arudan na si Kari. Ada ka di ororayo? Tika din ang isukatam kanya? Agon oray kiti paglugana, Krik. Di itulog kan. Agyaman nak, nung ag-tricycle aklangan. Umay ka git din. Nagadupay lang artim. Umay ka. Ops, ibatan nakman, Rick. Saan nagparaya ta kiti pulis? Oh. Pulis? Umay ka kit di lumuganan. Ay, ibatan nak ko nak. San ka nagagulagol pay? Ibatan niya ni Ria. Sir Albert. Ah, Agyaman nak ta dimtang kayo, sir. isukat di ti pagpampanakal mo riya. Isot nang isukatam kanya. Pumanaw kayo, Rick. Anya po mo. Sir! Papanyay! Saan mga kabili ni Sir Albert? Walang candy ba eh? Lubukan ka, aga-aga. Ayop ka! Lumaban ka kaya, ma. Ayop ka! Lumaban ka kaya, ma. Sige, James. Lumaban tayo dito. Ikan tayo di pagnakpan na. Sige, Rat! Sige! Sir Albert. Diyos ko, ispalan niyo ko man ni Sir Albert. Ria, kumusta ni Sir Albert? Adapay lang iti emergency room. Diyos ko, ano nga minti napasamak? Paumayak man iti nagtulagan ta pagsarakan. Edi kwan, ada nagsardang ako, tse. Damat gayam, Rick. Ada kakadwa na. Pinilit na kasumurot kadakwada ng dimtang ni Sir. Anong yamat tanday dya, Arik? Demonyo talaga? Nagtitinulungan da. Binagsulda pa'y. Nagparumpado matanday dya tao? Jaklakit di mapakawan ti bakik no dakas ti mapasamakin ni Sir. Siyak tiga po na napasamakan ko na ti kastoy. Saan mo anagayatan tinapasamak? Saan na rin ba nga pabasolam ti bagim? Kaduan na ka. Urayan ta asumangpat ti kapsat ni Sir Albert. Wen, saan ka ngagdanay? Di oray datan ti mangbantay ka ni Sir Albert. Nangrunakan ka. Sikat ti kang runa na mangbantay kan kwa na. Anya? Kat amok. Maragsakan lakit din no si kanto ti umuna amakita na no agsubli ti puot na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Riya ihayat mo.
Ada ka pa lang dito opisina yo. Papa, adak dito ospital. Ah. Kadwak ni Jane. Ospital? Diyos ko, apay, dada ka sa napasama ka na kayo, tanda kayo dito. Saan na kapag danagan ni Sir Albert? Kinapkabil kan binagsuldarik. Hindi Inispalnak manipod iti ima da jarik. Gamisumutan tinabagsol. Kumusta mo tan? Adapay lang iti operating room. Iso saan kami makapanaw dito kini Jane? Urayan mi amalpas sa operasyon. Sige anak, bantayan niyo pa yung arutibos mo. Unay mo tanda jarik. Ano dinaknakan na akas na tinarabid na. Huwag nga ron, Papa. O sige, kastapay. Bye. Bye. Barumba dua talaga na jarik. Isuadyak pulos kaya, nga isut pagsagmakan ti anak ko. Rick Barnes, kasano dito yan? Anya ka sa Kasano no napatay mo, tibos ni Ria? O di nasayat. Awanan buwisit ang nakaigapuan ti managsi na may kinireya. Unang Barnes, kasano no paibalo da ka? Ramraman kami pa Anya? Sana kas karina da ita, Pards. Tanag mo na yan. Jack, amukin ka. Angam talaga madanagan ang kitinapasamak. Awan rumba nga pagdanagan. Jak to pa'y madanagan. Yung Barnes, kadua da kami. Danag mo kunak manin. San kayo may ramraman? Siyak ti pati nyo. Kan saan da ka basta may balod? Barnes, tumanaw ka. Isuda ito, yung di magbagakin ka. Polis car titimta. Ay, kunak. Salbang, sana ka patilew, James. Barnes, Huranyat mapaspasama. Maglibas ka. saan ka naglibas, Barnes? Sumuko ka langan. Natiliwin da jay Arik. Agraman ka no dagiti barkada na. Into do na nga isot ng bagsol kini Albert. Nasayat nga rod no kasta. Dakas day jay ataw ta maiturad na pa iti pumatay. Panagkunak. Agtali na iti pagbaludan iti loko. Ngamin, adapay na ala asyabo iti bulsana. Ganaban na. Ala, pagyamalan tayo laangan. Taawan dakdakis pa'y napasamak kin Albert. Ay, huwan nga rod, sir. Sige. Magsublyak to langan no madamdama. Parang no makaraing to ni Albert. Wan, sir. Saan ka no kaya mabasta makasangpat ti kabsat na? Tanayra na ibaon iti Davao para iti business forum. Kasta ka di. Iso nga, anong sa nyo abantayan ko tigayami. Awan pagdanagan nyo iti dayta, sir. Da kami pa'y lang ti makaammo ka ni Sir Albert. Anya dahito ang marikriknak. Apektado ak laon iti napasamak ni Sir Albert. Manungal daw nandito ospital. Siyak mutin tinang bantay ken kuana. Kasla jak mutin kaya tapanawan. Makariingsan. Ria. Oo, awakan nak. Apaya siyak ti awakan na. Ria. Sir Albert? Ada ka iti sibay ko. Ay, wan sir. Binambantayan ka. Iti kaadam dito ospital. Agyaman na. Pakaunan na ko ma, sir. Basol ko tinapasamak. Siyak ti gapunan no apay ana disgrasya kayo. Siyak lakit di mapakawan ti bagik no dadakdak sa napasamak kada kayo. Awan na rumba. Nga ikidawam iti pamakawan. Tawan basol mo. Agyaman na kiti. Iti panang bantay mo kanya. Ria. Rumbang labantayan kayo, sir. Tasyak tinakaigapon tinapasamak. Ria. Sir, kumusta tirik na yon? Ria. Albert lata ko man. Ha? Saan mon anayunan iti sir ti awag mo kanya?
nang Rona, awan ta iti opisina. Ha? Ulitak, Rhea, agyaman na, kat oray isaldak tibukod ko apihag parakin ka. Sir? Gapo tayo sagot ko kin ka, tinasuding hayat. Anya? Pagyamanak ta nalasatam ti peggad, pare Albert. Saan ko pa'y agasat, pare Jerry? Ngem, sana bali pards. Uray mo ospitalak mo't no kaskin Miss Rhea ti mangbantay kanya. Anya? Ha? Rugyaman nga tanti mang sutil, Jerry. Inton kuan, mapaguram ni Rhea. Podnumit ibagbagak. Sige, saan ako nga agbayag? Baliwak tulangan ti umay. Baka makadisturbo akpay. Anyan? Uwin gayam, mauray ti formal a reklamom iti inaramid ni Rick. Kada kayo, kinreya. Jerry. Masaya at siguro no, awagam ti abogadom. Taisun ti makamu iti kaso mayuli kontra kada Rick. Sige. Uwin gayam, Miss Rhea. Ha? Okay lain kin ka mabalod ni Rick. Nonya ti may parbangkan ko na. Awan bibiyang ko. Total, nagsinan ti dalan mi. Kat agyaman nakta sa anak anailawan kan kwa na. Naimpakit di ta nakita kadagos ti ugali na. Sakbayan na ilaw anak kan kwa na. Nakaturog matibos mo, anak. Wan papa, karidridip na. Kahit kumusta mo tang tisugat na. Agim imbagan. Nasaya at matukas na. Siyak pa lang ti mangbantay kan kwa na. Ta sumangput to pa lang ti kapsak na. Kabalam lakit di. Awan pa rin ko. Wan papa, adamot may sa akama pagturugak di ta na makaturturug ak unay. Kahit wan, iturog mo mat. Kan may sa, umumay mat ni Jane. Ay, nasaya at launay. Kaasi matibos yun awan mang bantay kang kuana. Wan nga roda. Kumusta gayam dari? Imay ti abogado ni Boss Albert itay papa. Iulidan ti darum kontrak ni Rick. Doa kami nagreklamo. Pinanggapnak apagaramidan iti dakas. Nasaya at barang agnakaman. Malaksit iti darum mi kan kuana. At dapay gayam sa bali pakaidroman na papa. Oh, ano niya pa eh? Illegal possession of prohibited drugs kano. Isa sigurado. Mabalod lakit ti. Ay, Rhea anak. Naimbaglangan ta sa anak anan anay nagsabakan kwa na. Prutas para kada kayo, sir. Agyaman nak, Jane. Welcome, sir. Agyaman nak, naimbag taadda ka amang subsublat kini Rhea nukas siya adumaw as iji opisina. Kano mabalin, di nakmat panawan dito ni Rhea. When sir, awan parikot. Uray katawan pa'y magtrabaho? Kasta ka di. Kaya't mo ti agtrabaho iti opisina. Tapno adda kadwa ni Rhea nukas siya makapanawak. Ay, una sir. Kat mangrugikan adagos. Agyaman ak noy kandak iti gundaway nga agtrabaho kada kayo, sir. Amok abis friend kayo kini Rhea. Kat nasaya-saya at matlaang no adda kadwa na iti opisina. Ay, uwan sir. Uwan gayam. Mabalin kon ti rumwar inton bigat. Ngam ko na ti doktor. Jak pa'y mabalin ti sumrak iti opisina. Ay, uwan sir. Ay, agpaimbag kayo analaing, sir. Ang mga no infection pa'y kit di sugat yo. Delikado. Ngam, Anya, sir? kasano nga tan. Awan kadwak iji apartment ko. Ay, sana parikot dayta, sir. Adamot ni Rhea. Uray kat adakmat amabati iji opisina. Ngam, kayat na nga ta. Kayat na siguro, sir. Awan mo't nga tadakas na. Congrats, friend! Apahay, anya ti pangkablaawam kanyak. Anya pa'y kuma.
Talaga sa anak ang nagbindot, friend. Anya kansa. When mat, at last, iti almost 1 year of courtship. Nagunod matlangan ni Sir Albert, tinasamit awen mo. Anya? Kat ko ma, sumaro no tilong table yo adwa. Jane, amo, kunak mo sana makaano sa guray. Tiningiting ko ngamin anay bagtiriknak. Tanarigat yung dardarasodos may papan iti day taabanag. No agkapoy-kapoy kayo, amangan noon na anda kayo pay ka ni Jerry. Anya? Congrats, Albert, Rhea. Congratulations, friend! Thank you. Thank you. Congrats mat kada kayo. Kablawan kayo, Pards. Asino ti mangipagarop, ada kayo mat kinijin ti agtumpong. So, congratulations, Pards. Thank you, Pards. Thank you. Talaga apiliyo kayo lat nga gayama niya. Agasam ta double wedding tinapasama. Wen nga rod. Tangay double wedding, naggigiddan tayo. No kasta, aggiddan mat ti intay pa nag-honeymoon. Uwin Kita, ikman no, asno ti makauna ang maadaan ni ti anak. Anya? Anya. Among sweetheart, yak mailadawan ti kinaragsak ko. Agpaiso? Ang mga nagbababawi ka. Panggapwak ko mga agbabawi. Kat, at last, nasaraka kon. Ti pangisagutak iti dayta kanta, am ipatpatukar iti estereo ti kotsek. Kas na naigagaramot ang nai-record day ta. Uwan, kat, mano kaulitan dayta, agsasaruno. Asus, ang mga naawanan sa bali akanta ang naisave dita. Husto ka, may sa akanta ti linaon dayta plus drive. Dayta lang akanta, pag-aayat apat patukaran ti Star FM station. Kasta? Wen, sweetheart. Ikarik, saan tong agbaliw ti panagayat ko kin ka? Iso nga isagot ko kin ka, ti awan ka asping na ken nasudi nga ayat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.